Nye denyigba lɔlɔ si dzi wodzim ɖo la, dzinyeƒe wo dzinyeƒe, malɔ̃ wo tegbe. Aleke kale si ke nanɔ nam la, nyemaŋlɔ wo be kpɔ gbeɖe o. Dzonu nye kesinɔnu tso blema ke. Le míaƒe ameganutomea, dzonu nye nu vevi ɖeka yi wodea dzesi le wɔna vovovowo abe fiaɖoɖo wɔnawo, dezãwo ɖuɖu, srɔ̃ɖeƒewo kple kukɔnuwo gɔ̃ hã me. Nu kae dumeviwo le egbea me nya tso dzonu ŋu, eƒe dzɔtsoƒe kple vevienyenye yi le eŋu? Mege ɖe ʋumɔdodoawo dzi xɔ dumeviwo ƒe gbedeasi. Kehelia ƒe míatse mi va. Ee atsyɔ̃ɖoɖo tɔxɛ ɖe ko nyo be míatse mi va ke ɖe ŋu. Tafuɖatse ne ame ɖe le srɔ̃ɖeƒe yia, ele be nekɔ dzonu de numɔ me. Tafuɖatse nyɔnu ɖe dzonu wodoa eya nye aƒeɖiɖi. Ne tafuɖatse ame ɖe kua, míakɔe ayi mɔtsri ala dzra amee ɖo ta ado godoe ni, ado drɔsi ni, abla bɔrisi ni hafi ado awuwɔe ni ɛhɛ hafi míakɔ yi. Esrɔ̃ɖeƒewoa, ele be ɣeɖewoɣi li ele be nàɖo atsyɔ̃ ne ɖokuiwòe hafi nàyi abe nyɔnu nyenye nenea, ele be nuɖe nedze le kɔwɔe me alo vevitɔ ewɔe vinɔ. Ele be nànɔ atsyɔ̃ɖoɖo tɔxɛ me ne ame ɖe kpɔ wòe ko wonya be evinɔ la kee nyo. Ese me ɖa, eya nye míabe atsyɔ̃ɖoɖonu nye kesrɔ̃nu ke xe míatse míva tu ee hafi míle edzi wa. Ne eyi ɖe kuteƒe tafuɖatse ne wòe nye kutɔ ɖe, mate ŋu adzra ɖo abe leke ame ɖe ɖi tsa va ko atrɔ dzo o. Ta ne egbɔ ɖe wò tse aɖo atsyɔ̃ ne ɖokuiwò. Míɖo atsyɔ̃ na ame le titsa dzi xoxo ta ale be wò tse nàɖo atsyɔ̃ ne ɖokuiwò sigbe míkɔ wɔe ye. Ee ese me ɖa. Yevuwo ƒe nuwawa wònyo. Ameyibɔ mate ŋu awɔ ake wɔ o. Ee enuwoe ɖea, woƒe yevuwoe nɔ wɔa. Ta ekpɔ leke woɖo atsyɔ̃ nea, efiwoe ɖe nye aklɔbɔmetɔwoe. Yewoe nɔ wɔa gake míenya tse tutu wokɔ nɔ wɔa yi o. Ee ese me ɖa. Yewo tse ɖe woɖo atsyɔ̃ vovovo nyi. Ee be ne ebe yeadoea, edi be yeata avɔ ɖea, adi be ne match kpli kemi akpɔ be edze. Ee sigbe woe ŋu wòle ɖa. Ee tsiƒeƒle gome ya etɔtɔ. Ee etɔtɔ gbãe nye be womegale srɔ̃ɖeƒe yi o, womegale kuteƒe yi o, ame ɖeke megale engagement wɔa o. Fifia kura ne tafuɖatse ame ɖe kua, ɖeko míawɔe eɖe kple ɖe yi ko. Ee le kpɔɖeŋu me, ame ɖewo le dzidzɔ do ɖe ame ɖewo ŋu gbã. Edu ɖe me tɔwoe ɖe ye wozã ke, wozã ke kui ɖeka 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 awɔ akavi ɖe ɖe ŋu ade ame sia ame woalɔ̃ nu ko abe woado nu wo woanu na wɔe. Ee sigbe ee mía ne ee míawoe ya mía gbɔa, míate ŋu akɔ nu lolo kewoe awɔe yi be ame sia ame akɔ kui ɖeka mía. Dzonua dze míado dzonu godoo. Edzonua míabe nyɔnu nyɔnu ya wɔ ade donu ne medo dzonua menyo. Ana mama ene ame kpaɖa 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 menyo. Egodo go dzonu godo dzi be do dzonu ta dzonua nyɔnu be nu wònye woado. Ehiã paa be woado. Eta ne wodzi vi hã wodona dzonu ne ɖevi. Hafi ne tsi hã godo gado nɛ. Ne tsi nyɔnu hã de ŋutsu ya ko ɖe ne do teƒe ɖe koa atɔ va gadoe. Enye ma. Ehiã na ne woɖe srɔ̃a dzonu nɔna dzonu dzonu nɔna agba me. Eɖo ame ade alo ame adre alo ame wuieve tso go ɖe go ɖe mía dze tso gɔmedzedze la ame wuieve wode agba me. Ta ye ma ta dzonu ya godo hiã míado. Mía blema nu wònye na mí xoxoxo hafi wodzi mí. Ta hiã nu ya godo ya dzonu xɔ nu xɔ akpo wònye ne do dzonu fifi le fia do godi le eme. Ne naɖe gbɔna fifia nua ato atrɔ le mɔ dzi. Akpoxɔnu wònye na mí. Nyɔnu ya godo dze be woado dzonu. Egɔme be kafla alo kafla ne eku fifi le fia ne nyɔnu eku fifi le fia ehiã be woado dzonu ado godi le eme na. Gabe ekpɔ be wotsɔna. Ŋutsu hã godo dona ɖeka ado kanti le eme. Ehiã godo dzonu ya hiã. Dzonu nyɔnu ya la godo elia ele mi lo ŋutsu hã le mi le aba dzi menyo ɖe. Evototo nɔ mi ku nyɔnu do kple ŋutsu dome le aba dzi. Ne dzonu le ali nɔ ko ado godi ɖe eme fine. Gake ne eɖe srɔ̃ mlɔ anyi la medze be ado godi o. Panti ya dzonu ya nɔ ŋuti o line. Dzonu ya nye ŋutsu hã be vivisese aɖewo hã nɔ ŋuti. Ɛɛ yibɔ tɔ mɔ ɖe enye ahosi ne ame kua dona black nɛ ɖe ebe ali alo eƒe kɔ. Ta ne ewɔ eƒe wowɔe katã vɔ la woɖe ɖeka yibɔ da ɖe ado white. Ke nya kpɔ be amea la egbɔ va eme ta la woklɔ woklɔ ŋuti nɛ woklɔ ɖi mɔ le ŋuti nɛ tɔ sunu white wòawɔ. Ele be ne do dzonu ya nye wo dzedze. Wokɔ wɔ aleke ne ebe yeayi tsɛtsi ke ɛhɛn aze ɛhɛn. Koŋkoŋ la nyɔnu la ele be nedo dzonu ali kple alɔnu hã míawoe. Wonɔ gbɔgblɔ be ne mèdoe o la, ne gbɔgbɔ vɔ̃ la etoa míaƒe kpeƒewoe age ɖe mía me. Eya ta ne enye be edo dzonua, ne nu ke mi be yeaɖi kpe o la, ete ŋu xe mɔ nɛ. Dzonua nu yi gɔme nye mese le eme nyi be enye nu xɔasi ɖe alo enye atsyɔ̃ɖonu ɖe ahan ye ta le be míanɔ zã. Ɛ nu yi na be ekuteƒe ekuteƒetɔa míekpɔ be eƒe kɔla tsã enɔna vovo ke srɔ̃ɖeƒewo tsã eta me kɔlawo wonɔna vovo. Egɔme mate ŋu ado redi redi akɔ yi ɖe kuteƒe loo alo bla akɔ yi ɖe srɔ̃ɖeƒe loo alo ado blak akɔ yi ɖe srɔ̃ɖeƒe o. Ta ewɔe bena srɔ̃ɖeƒetɔ atsa nyi ŋkume ɖe kee anyi ŋkume ɖo anya kpɔ mhm ye akɔ yi srɔ̃ɖeƒe. Ekuteƒetɔ tsa etsa nyi ŋkume ɖe ke le ye ado akɔ yi kuteƒe ko ke esɔ ɖe enuawo dzi. Adzɔdzɔme nu wònye Mawu wɔ na mí be woakɔ de vovototo le nyɔnu kple ŋutsu dome. Ya wò nyɔnu kple ŋutsu mate ŋu anɔ gowoligo ko anɔ aba dzi kple srɔ̃wò nenema o. Nu yi ke ana srɔ̃wò nafeel o, eƒe wò nu nadzɔ dzi na srɔ̃wòa ye nye dzeside ke Mawu kɔ mía da ɖe dzi hafi wòadro mía srɔ̃wòa ye nye dzonu. Hã nenema nya xeya me nya ema. Ekpedzonu li gake xeyawoa, xeya krɔbɔtɔwoe wɔe. Woatu kpa, wotuna hafi akɔ blemadzonu e wotuna blemadzonu wònyena powder tso outside. Wokɔ ɖona na wo woƒlena hafi kɔ mix na tukpa. Ɛhɛn wokɔ mix na tukpa hafi wokpɔna design wo. Ɛhɛn ta nenema. Hafi anyitɔ hã li. Anyitɔ ya Togotɔwoe nɔ wɔm. Ya hã wowɔnɛ kple anyi hafi apaintie kple kala. Ɛɛ kala li vovovo wokɔ painti nɛ. Emae nye dumevi aɖewo ƒe gbedeasi yi wona tso dzonu ŋu. Duwo ƒe fia, Kɔmi, Sɛshi, Amuganutome, Ghana na Top Afrique Radio, Hamburg, Germany.